Dyma hanes Pwyll a Rhiannon. Roedd Pwyll yn eistedd ar fryn arbennig. Mi wnaeth pobl ddweud i Pwyll, ar y bryn yma, mi fydd poen, neu bethau ardderchog yn dŵad. Mi wnaeth o weld Rhiannon yn dŵad dros y bryn. Roedd hi ar geffyl gwyn. Mi feddyliodd Rhiannon, mi faswn i'n hoffi priodi Pwyll. Ond roedd gen i hi rywun arall mi ddylai hi ei briodi. Gwawl. Tasai Rhiannon yn rhydd o gwawl, mi fasai hi'n gallu priodi Pwyll. Mi wnaeth Rhiannon rhoi gwawl yn ei bag hyd arbennig. Roedd tu mewn y bag hyd yn fawr iawn. Mi gaeth gwawl ei guro gan ddynion Pwyll yn y bag hyd, nes iddo gytuno bod Rhiannon yn rhydd i briodi Pwyll. Mi gaeth Pwyll a Rhiannon babi o'r enw Pryderi, ond mi ddiflannodd Pryderi yn y nos. Roedd pawb yn meddwl bod Rhiannon wedi lladd ei babi. Roedd Rhiannon yn eistedd wrth gât y castell a dweud ei stori wrth bawb am 7 mlynedd. Mi gaeth Pryderi ei gipio oddi wrth Rhiannon a Pwyll gan bobl drwg. Ond wedyn mi gaeth o ei achub gan ŵr a gwraig caredig. Mi wnaethon nhw edrych ar ôl Pryderi. Mi gaeth Pryderi ei fagu gan y gŵr a gwraig caredig. Mi wnaethon nhw weld bod Pryderi yn edrych fel tywysog Pwyll. Mi wnaethon nhw rhoi Pryderi yn ôl i'w rieni. Roedd Pwyll a Rhiannon yn hapus iawn. Yn y diwedd, roedd Pryderi yn rheoli Dyfed.